Sakantiko nimchaksoa Garo Reporter channel-ona na·simang salantion ia channel-oniko mingsingbegipa Bollywood actor actress-rangni janggi tanganiko niksoan baksa mingsing minggamgipa manderangni janggi tanganigiminba niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga ia video saksa nitobegipa actress-ni janggi tanganigimin tariatna gita am·enga. Ia actress-ni bimingkon Visakha Singh minga. Ia actress-ko na·simangba nito nikgenchim ong·ode aro silnikpagenchim ong·ode na·simangba comment-o janapangpachina na·simang sakantikoba angni mol·molani. Ia actress-ni janggi tanganigimin ma·sie ra·na sikgenchim ong·ode video-ko bon·e nibo, unode ma·sie ra·na gita man·gen. Haita saobarangde ia actress-ni bimingko man·kugijagiparangba dongnaba gnang. Ia video-ni through ong·e ia actress-ni bimingko man·an baksa uni janggi tanganigiminba knae ra·na gita man·gen. Hai da·o joljol ia actress-ni janggi tanganigimin knae ra·angskana. Visakha Singh 1986 bilsini May-ni 5 tariko Abu Dhabi United Arab songo atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 34 gapaha. Poraiani Delhi University-o poraie post graduation advertising aro public relation iarangko poraie matchotaha. Kamde actress, producer, model, toromde Hindu, somai man·ansalo uni namnikanirangara songrena namnikbata. Bilsi gimiko uni income net worth-ara 1 million mangni gita man·a. Changroaniara feet 5 inch 4 ong·a, jrianiara 50 kg ong·a. Ua 2007 bilsio modeling-ni kamko ka·chengaha aro apsan bilsion film industry-oba kam ka·aha. Uni kal·chenggipa film-ara Telugu film ong·a aro uni kal·gipa film-ni bimingkora Gnapakam ine minga. Ia film-on skang kal·chengaha. Ia film-ko kal·ani ja·mano ua ge·gni Kannada film-oba kal·aha. Uarangni bimingkora Housefull aro Antaratma minga. Ia ge·gni film-o kal·aha. Uni Hindi film-o kal·anirangko da·o niangskana. Uni Bollywood film-o kal·anirang 2008 bilsio Humse Jahan ia film-o kal·chengaha. Uni kal·gipa film-rangko da·o joljol knae ra·angskana. Uarangara Fukrey, Roadie Fellow, Ballia Raja, Fukrey Return, Bajate Raho, Humse Hai Jahan ia film-rango kal·aha. Film kal·anio ua award man·anirangde dongkuja. Da·o joljol uni noktangni manderangko knae ra·angskana. Uni noktango ma·gipa pagipa donga, ba·rimade dongja saksan. Ua bia ka·ama ka·kuja da·o joljol knae ra·angskana. Ua da·o dipete bia ka·kuja indiba boyfriend dongane. Uni boyfriend-ni bimingko Vikrant Rao minga. Indakeming iarangsa na·simang ia video-ko bon·e nigenchim ong·ode nitobegipa actress Visakha Singh-ni janggi tanganigimin ma·sie rikna gita man·genok ine anga chanchia. Ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, mikkangchiba indakgipa video-ko nikangkuna gita man·gen. Ia video-ko chakchike knatimahanina aro niahanina na·simang sakanti sakprakprakko mitelan baksa ia video-ko iano dontongaigenok, sakantinan bye bye.